Omera nomoriketo Job Mange oyio ogotumanyia buna nigo riarenge risuko ri'omoko gochia ase abamenyi korwa ase ekenyoro kia Nyangena eyio egotoka ase ewodi ya Bosamara ecounty ya Nyamira ekero banyora obokonyi bw'okoagacherwa enyomba noyokorigia ekerogo ki'obwa-MCA korwa ase ensemo eyio oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Rituko ria rero igo yarenge omochengo omonene ase ekenyoro kia Nyankina, ewodi ya Bosamaro, ecounty ya Nyamira, ekero enka eyemo banyora obokonyi bw'okoagacha enyomba. Ngoteba asanti, nankonye akang'agachera enyomba, akarwa ororo akagora ama akani akagacha enyomba akagora amabati na akagora na endagera ase eng'encho ankonye ankonyete endagera, na ebinto ebi bionsi naro naruete. Enka eyio igo yanyorete obokong'u obonene ekero basiretie oyomwabo okorokwa Shem Kenyatta, oyio konyora oremaire ase egeka. Omorugi o Nyagosira Calesta Kerubo natoerere amakong'u abete gagwetera ekero omogaka oyio abete okorwara. Achagete konyegerigwa, achagete bono na okonyegerigwa agaikaransa iga tachia konyara koimoka are koimoka, atari konyara koimoka. Agachaka bare koimoka nabo na agatwarire chinyimbo chiria chiaye imokera buya, bono agacha agatiga, agachaka bono koabura iga akarwara igo. Eeh ntwachete nonye nyagetari nyamira akarabera ekwati, taberete ekwati ekero oywo abwate emetienyi kianda, tokarwarigwa tokaegwa amariogo, togateba bono togateba bono genda ka, bono morabere ororo. Oyokorigia ekerogo ki'obwa-MCA Kefa Nyakundi nere obeire gakobakonya koagacha, ne rituko ria rero narua amabati. Omochie oyo mbache bagantebia okong'ora. Omochie oyo abatebia nabaheshimiwa aba emiaka yachire gochia magega, bareetire aa bagotebia mbakonye omochie oyo. Bono iga akwerete enyomba y'abande. Bono na ngateba ng'a tiga twagache enyomba eye atinde kobua oye. Narwo eira kogenderera kobakonya na gosaba abamenyi b'ensemo eyio komoakera chikura ase obochori obonene. Lakini familia chingonye tigekwe, ninche ngocherenda mpaka omoerio. Ee, tari ogokonya? Tokorakore amagenderero bono iga? Tarehe nane ekegoika rende mokore ase mokoika ekura yaino? Tarehe na omwezi wa nane tarehe tisa, momanyete mokong'iba, inche na omwana oino na korwa nyanke na nimanyete mong'anchete mono. Ensemo y'abamenyi b'ensemo eyio mbagokigwe namakoro y'omorai Kefa Nyakundi, na goteba mbachie komobwatesia ase eganga yaye. Ningwakere omochimi o Kefa Nyakundi ase egasi aendete korora engiya ase ewodi ya Bosamaro. Okonyire abanyakenyoro abande ase ewodi ya Bosamaro. Lakini intwe omosimi gwakorire ogwancha kwaye naende buna aruete promise, oretire amabati, ototebirie buna ecommunity yaito twamire enyomba eye. Banyorire emechando gocha gochicha, lakini bono twarorire Nyasae okorire ebikone, mbuya mono, naende mbuya mono. Nyasae abasesenie. Korwa ase ekaunti ya Nyamira, ginkoripoteria Ndizi TV, erieta riane Job Maangi.